You are God from beginning to the end. There's no place for... Good morning, beloved brethren, and God bless you. Welcome to another time of devotion, when we study the Word of God. Let us pray. Our Father and our God, we want to thank you. Thank you for this new day. As we come again into your presence, Lord, we ask, Lord, that you will speak to us. Give us understanding. And in all things, let your name be praised. Thank you, Father. In Jesus' name we have prayed. Amen. Amen. Today we want to discuss on the Holy Spirit. And our title is Holy Spirit, the Engine Room for Missions. Holy Spirit, the engine room for missions. Our memory verse is Acts of the Apostles, chapter 1, verse 8. Acts of the Apostles, chapter 1, verse 8. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. በኢየሩሳሌምም በይሁዳም ሁሉ በሰማርያም እስከ ምድር ዳርም ድረስ ምስክሮቼ ትሆናላችሁ አለ። And our Bible passage is 1 Corinthians chapter 12 verses 4 to 11. የምንባባችን አንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 12 ከቁጥር 4 እስከ 11 ነው። 1 Corinthians chapter 12 verses 4 to 11. አንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 12 ከቁጥር 4 እስከ 11. Now there are diversities of gifts, but the same Spirit. የጸጋ ስጦታ ልዩ ልዩ ነው፣ መንፈስ ግን አንድ ነው ይላል። And there are differences of administrations, but the same Lord. አገልግሎትም ልዩ ልዩ ነው፣ ጌታ አንድ ነው። And there are diversities of operations, but it is the same God which worketh all in all. አሰራርም ልዩ ልዩ ነው፣ ሁሉም በሁሉ የሚያደርግ እግዚአብሔር ግን አንድ ነው። But the manifestation of the Spirit is given to every man to profit withal. ነገር ግን መንፈስ ቅዱስን መግለጥ ለእያንዳንዱ ለጥቅም ይሰጠዋል። For to one is given by the Spirit the word of wisdom, to another the word of knowledge by the same Spirit. ለአንዱ ጥበብን መናገር በመንፈስ ይሰጠዋልና ለአንዱ በዚያው መንፈስ ዕውቀትን መናገር ይሰጠዋል። To another faith by the same Spirit, to another the gifts of healing by the same Spirit. ለአንዱም በዚያው መንፈስ እምነት፣ ለአንዱም በአንዱ መንፈስ የፈውስ ስጦታ። To another the working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirits, to another diverse kinds of tongues, to another the interpretation of tongues. ለአንዱም ታምራትን ማድረግ፣ ለአንዱም ትንቢትን መናገር፣ ለአንዱም መናፍስትን መለየት፣ ለአንዱም በልዩ ልዩ ልሳናት መናገር፣ ለአንዱም በልሳኖች የተነገረውን መተርጎም ይሰጠዋል። But all these worketh that one and the self-same Spirit, dividing to every man severally as he will. ይህን ሁሉ ግን ያ አንዱ መንፈስ እንደሚፈቅድ ለእያንዳንዱ ለብቻው እያካፈለ ያደርጋል። By the time Jesus Christ was rounding up his ministry on earth, ኢየሱስ ክርስቶስ የምድራዊ አገልግሎቱን በፈጸመ ጊዜ he gave us, his children, an assignment. ለኛ ለልጆቹ የምንሰራውን ስራ ሰጥቶናል። That assignment we commonly call the Great Commission. ያ የተሰጠን ስራ ታላቁ ተልእኮ በመባል ይጠራል። And that is to preach the gospel to every creature. ማለትም ለፍጥረት ሁሉ ወንጌልን መስበክ ነው ያ ስራ። However, he mentioned a requirement we would need before we can go out to witness to the world about him.
እንግዲህ ሆኖም ግን እኛ ለዓለም ወንጌልን ለመስበክ ከመውጣታችን በፊት የሚያስፈልገን ነገር እንዳለ ተናግሯል። And that requirement is the power of the Holy Spirit. ያ ደግሞ የሚያስፈልገን ነገር ደግሞ ምንድነው? የመንፈስ ቅዱስ ኃይል ነው። Which means if you want to try and embark on the work of missions without the power of the Holy Spirit, you're on a suicide mission. እንግዲህ ማለት እንግዲህ ያለ መንፈስ ቅዱስ ኃይል ድጋፍ ወይም እገዛ የዚህ ወንጌል ስራ ጀምራለሁ ማለት ራስን እንደመግደል ያህል ነው። That's why we have many casualties among modern day missionaries. ለዚህ ነው በዛሬው ዘመን የወንጌል ተልእኮ ሰራተኞች መካከል ብዙ ጉዳትና ክፉ ነገር እየገጠማቸው ያለው። Some of them are not really spiritually equipped or spiritually prepared for the work they want to do. እንግዲህ አንዳንዶቹ እንደው ለማድረግ ለሚፈልጉት ስራ በመንፈስ የታጠቁና በመንፈስ የተዘጋጁ አይደሉም። Yes, they have the zeal. ሆኖም ግን ቅናቱ አላቸው። But many lack the spiritual empowerment for this work at this present time. በዚህ ጊዜ ግን ብዙዎቹ ደግሞ የመንፈስ ቅዱስ እገዛ ወይ ድጋፍ የላቸውም ማለት ነው። We have a classic case in the Bible of somebody who had zeal, but he did not know. It was like zeal without knowledge, zeal without understanding. እንግዲህ በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ አንድ አይነተኛ ምሳሌ አለን። ያ ቅናቱ ቢኖረውም ግን ያ ትጥቁ ያልነበረው። In 2 Samuel chapter 6. በሁለተኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 6 ላይ 2 Samuel 6. ሁለተኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 6 We find a situation whereby David was trying to move the ark of the covenant of God to the city of David. ያ ዳዊት ንጉስ ዳዊት ወደ ዳዊት ከተማ የእግዚአብሔር ቃል ኪዳን ታቦት ሊወስድ ሊያጓጉዝ በነበረበት ወቅት ላይ ነው። And Uzzah was one of the people who was guiding the cart bearing the ark. ያንን የቃል ኪዳን ታቦት የተሸከመውን ሰረገላ ደግሞ ከሚነዱት ሰዎች መካከል አንድ ኦዛ የሚባል ሰው ነበር። Let us read 2 Samuel chapter 6 verses 6 and 7. እስቲ ሁለተኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 6 ቁጥር 6 እና 7ን አብረን እናንብበው። 2 Samuel chapter 6 verses 6 and 7. ሁለተኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 6 ቁጥር 6 እና 7. And when they came to Nashon's threshing floor, Uzzah put forth his hand to the ark of God and took hold of it, for the oxen shook it. ወደ ናኮንም አውድማ በደረሱ ጊዜ በሬዎቹ ይፋንኑ ነበርና ኦዛ እጁን ዘርግቶ የእግዚአብሔርን ታቦት ያዘ። And the anger of the Lord was kindled against Uzzah, and God smote him there for his error, and there he died by the ark of God. የእግዚአብሔርም ቁጣ በኦዛ ላይ ነደደ፣ እግዚአብሔርም ስለ ድፍረቱ በዛው ቀሰፈው ይላል። The ark of the Lord was being carried on like a truck. እንግዲህ የእግዚአብሔር ቃል ኪዳን ታቦት ልክ በመኪና እንደሚጓጓዝ አይነት ተጭኖ ነበር ይሄደ ነበር። But God had given certain conditions concerning how it should be carried. እግዚአብሔር ግን ይሄንን እንዴት ማጓጓዝ እንደነበረባቸው መመሪያዎችን ሰጥቶ ነበር። And so without fully understanding the spirituality behind what he was doing, እንግዲህ ያደርግ ከነበረው ነገር መንፈሳዊ ነገርን ባለመረዳቱ የተነሳም Uzzah was presumptuous. ኦዛ ደፋር ሆነ፣ ድፍረት ያዘው። He thought he knew what to do. እኔ ማረጎን አውቃለሁ እንዲል አደረገው። Oh, the ark is shaking, let me steady. He put his hand. ቃል ኪዳኑ ታቦት የተነቃነቀ ነውና እስቲ ልደግፈው አለ። And that was the sin that killed Uzzah. ያ አይነት ኃጢአት ተብሎ ነው እንግዲህ ኡዛን የገደለው። That is the reason David prayed that God should deliver him from presumptuous sins. ለዚህ ነበር ዳዊት ከድፍረት ኃጢአት ጠብቀኝ አድነኝ ብሎ የጸለየው። There are times you think you know what to do. አንዳንዴ እኔ ማደርገውን አውቃለሁ ልትሉ የሚያደርጋችሁ ጊዜ ይኖራል። But that's not what God wants you to do. ግን እግዚአብሔር ግን እንደዛ እንድታደርጉ አይደለም የሚፈልገው። Psalms 19 verse 13. መዝሙር 19 ቁጥር 13 Psalms 19 verse 13. ቁጥር መዝሙረ ዳዊት ምዕራፍ 19 ቁጥር 13 Keep back thy servant also from presumptuous sins. መዝሙር 19 ቁጥር 13 ላይ እንደዚህ ይላል፣
የድፍረት ኃጢአት እንዳይገዛኝ ባሪያህን ጠብቅ ይላል። We need to be endued in the Holy Spirit before we can be effective missionaries. እኛ ውጤታማ የወንጌል ተልእኮ ሰራተኞች ከመሆናችን በፊት በመጀመሪያ በመንፈስ ቅዱስ ኃይል መታገዝ አለ። Yes, every genuine child of God has that missionary assignment to preach the gospel. አዎ ማንኛውም የእግዚአብሔር ልጅ ይሄንን ወንጌል ለመስበክ ስራ ተሰጥቶታል። So if you want to share the gospel with others, make sure you're a genuine child of God. ግን ይሄንን ወንጌል ለመስበክ ከፈለግሽ እውነተኛ የእግዚአብሔር ልጅ መሆንክን ወይ መሆንሽን መጀመሪያ አረጋግጥ። But more importantly, before you start, please receive the empowerment of the Holy Spirit. ነገር ግን በጣም እጅግ አስፈላጊው ነገር ግን ከመጀመራችሁ በፊት አስቀድማችሁ የመንፈስ ቅዱስ ኃይል በእናንተ ላይ መኖሩን እርግጠኞች ሁኑ። And of course, the starting point is the baptism of the Holy Spirit. እንደውም በእርግጥ ጅማሬው መነሻው ምንድነው? እሱ የመንፈስ ቅዱስ ጥምቀት። And if you've never been baptized in the Holy Spirit, በመንፈስ ቅዱስ ካልተጠመቅሽ and you are thirsty for it, እና እንግዲህ ለዛ ጥማቱ ካለው I pray that in the name of Jesus, as you pray and ask for it today, that thirst will be satisfied. ጸልይላችሁ ዛሬም እናንተ ራሳችሁ ጸልያችሁ ይሄንን ስትጠይቁ ይህ በእናንተ ላይ ይመጣል። We also find from the Bible passage we read ካነበብነው መጽሐፍ ቅዱስ መንባብም ደግሞ የምናየው ነገር አለ that the Holy Spirit also gives gifts. መንፈስ ቅዱስ በተጨማሪም ስጦታ እንደሚሰጥ You see the reason why every soul winner, every missionary must be endued by the Holy Spirit. ማንኛውም ነፍስን ማራኪ ወይም ደግሞ ነፍሳትን ወደ እግዚአብሔር የሚያመጣ ሁሉ በመንፈስ ቅዱስ መሞላት ያለበት ምክንያት አንዱ ምክንያት The Bible gave a list of gifts, different gifts, but he said it's the same Holy Spirit that gives it all. እንግዲህ መጽሐፍ ቅዱስ የተለያየ አይነት ስጦታዎች እንደሚሰጥ ግን አንዱ መንፈስ ቅዱስ ሁሉንም እንደሚሰጥ ነው የሚናገረው። For instance, the word of wisdom is necessary for effective evangelism. ለምሳሌ የጥበብ ቃል ለውጤታማ የወንጌል ስርጭት አገልግሎት መልካም ነው። You need a word of the wisdom of God. የእግዚአብሔርን ቃል ጥበብ ያስፈልግሻል። Because any preacher without the Holy Spirit is just a mere orator, just speaking good words. ማንኛውም ሰባኪ ያለ መንፈስ ቅዱስ ወይ ያለ እግዚአብሔር እርዳታ ዝም ብሎ ተራ ተናጋሪ ብቻ ነው የሚሆነው። Any missionary needs the gifts of prophecy and discerning of spirits as a weapon against the deceit of the devil. እንግዲህ ማንኛውም ወንጌልን ሰባኪ የሆነ ሰው ትንቢት ቃልንና እንደገናም ደግሞ መናፍስትን የመለየት ስጦታ ያስፈልገዋል። ከዚህ የተነሳም ደግሞ የዲያብሎስን ሽንገላዎችን መቋቋም ይችል ዘንድ Prophecy can come either as thus says the Lord. የትንቢት ቃል እግዚአብሔር እንዲህ ይላል በሚል መነሻ ሊመጣ ይችላል። Or God giving you a spiritual grace to make prophetic declarations as you are preaching his word. እንግዲህ ቃሉን እየሰበክ ያለህ ደግሞ መንፈሳዊ የሆነ ትንቢታዊ ቃል እንድትለቂ የሚያደርገውበት አሰራር አለው። Remember, we are sharing the gospel, we are preaching the word all over the world. አስታውሱ እንግዲህ በዓለም ዙሪያ ነው እንግዲህ እኛ ወንጌልን መስበክ መናገር ያለብን። Of course, without being able to pray in tongues, the missionary's life will be in shambles. እንግዲህ በእርግጥም አንድ የወንጌል ተልእኮ ሰራተኛ በልሳን የማይጸልይ ከሆነ ዝም ብሎ ምስቅልቅል ነው ማለት ነው። Anybody embarking on any mission who cannot pray in tongues, it will give problems to your prayer life. እንግዲህ ማንም በወንጌል ተልእኮ ስራ ላይ ጅማሬ ያለው ሰው በልሳን የማይጸልይ ከሆነ ምንም ስራው ዝም ብሎ ብኩን ነው ማለት ነው። Because praying in tongues is praying in a spirit, in a language that the devil does not understand. ምክንያቱም ያ አይነት ጸሎት ምንድነው ማለት ነው? እሱ ዲያብሎስ በማይገባው ቋንቋ መጸለይ ማለት ነው። It is our earnest desire and prayer እና ይሄ ደግሞ ከልብ የሆነ መሻታችንና ፍላጎታችን ነው that every soul winner, ማንኛውም ነፍሳትን የሚማርክ ሰው, everybody who desires to share the gospel with other people, ለሌሎች ወንጌልን ማካፈል የሚፈልግ ወይ የምትፈልግ ሰው who is hearing us this day, በዚህ ዕለት አሁን እየሰማን ያለ will be adequately equipped with the power of the Holy Spirit to do exploits in Jesus' name. እንግዲህ ለእግዚአብሔር መንግስት መልካምና በጎ ስራ ለመስራት ደግሞ በበቂ ለመስራት የሚያስችልን ትጥቅ አግኝ። The action point you should note.
እዚህ ጋር የተግባር ነጥብ አለ። God is ready to baptize you with the Holy Spirit. እግዚአብሔር በመንፈስ ቅዱስ ሊያጠምቅሽ ዝግጁ ነው። But make sure you get rid of all kinds of impurities that may be in your life. በውስጥ ያለ ማንኛውም ያልጸዳ ያልነጻ ርኩሰት ነገር ደግሞ መወገዱ እርግጠኛ ሁኑ። Because the Holy Spirit is Holy Spirit. ምክንያቱም መንፈስ ቅዱስ ቅዱስ መንፈስ ነው። Then when you pray, እና ስትጸልይ ታዲያ He will fill you. ይሞላሻል። And the evidence is that you'll be able to speak in an unknown tongue, not a language you learned. ያ ምልክቱም ደግሞ በማይታወቅ ቋንቋ መጸለይ ወይ በተማርኩ ቋንቋ ማለት አይደለም። በማይታወቅ ቋንቋ Let us pray. እንጸልይ። Our Father and our God, we want to thank you. አባትና አምላካችን ሆይ እናመሰግናለን። Thank you because so many people are trying to do your work without knowledge. ብዙ ሰዎች ያለ እውቀት ስራህን ሊሰሩ ይፈልጋሉ። You've shown to us today the need to be empowered by your Holy Spirit before we can effectively do your work. በውጤታማነት ስራን ከመስራታችን በፊት ግን እኛ መሞላት እንዳለብን አንተ ዛሬ ተናግረናል። I pray, Lord, that as many as prayed to you this morning, ጸልያለሁ ጌታዬ ዛሬ በዚህ ቦታ እየሰሙ ያሉና ስራን መስራት የሚፈልጉ with a sincere thirst for the baptism of the Holy Spirit. እንደገናም ደግሞ በእውነተኛ ጥማት ለመንፈስ ቅዱስ ጥምቀትን የሚፈልጉ or even a fresh infilling እንደገና ደግሞ በአዲስ መልክም ደግሞ ለመሞላት የሚፈልጉ or a refilling, ወይም እንደገና መሞላት የሚፈልጉ whichever way it is, Lord, በማንኛውም መንገድ ይሁን ጌታዬ please answer እባክህ ምላሽ ስጣቸው and let your name be praised. ስምህ ብቻውን ይወደስ። Thank you, Father. አቶ ተመስገን In Jesus' name we have prayed. በኢየሱስ ስም ጸልየናል። Amen. አሜን።